new year, sibe sizazi ubana siklina enhlizweni zethu knowing that we're clean in our hearts, silindele ubona lukhulu ezinhlizweni we're zethu expecting to see greatly in our lives. yiyo loo nto That is why uyawufika nkonzo nganye you'll find each church kathixo of God inomyalezo has a message wonyaka omtsha for the new year. ubuthixo udila nani balapha God is dealing with you that is here. uthi nina nilapha He's saying that uba you ngabana that is, nithe nazimisa kakuhle nahlala elizwini lam if you have stayed my word nahlala and focused kwiimfundiso yourself, ezingelizwi lam and you stay in the teachings about lo my word, nyaka unzima uzayo this difficult year that is uyoba coming ngunyaka weziqhamo ebomini benu will be the year of fruits in your life. uyoba ngunyaka weziqhamo It will be the year of fruits. uyobona iziqhamo ngendlela ongazange uyibone ngayo ngaphambili You'll see fruits in your life in the way you've never seen it before. uthixo udila nawe God is dealing akathethi with you. nelinye ibandla He's not speaking with another church. akathethi uthetha nawe He is speaking with you. so yiyo le nto efuna ndithethe nawe That is why he wants me to malunga speak with negwele you lidala about the old years. ndiyacela lo nyaka uqale I ask that you start ube this year uzazi ubana laa mntu bendingathethi naye knowing that person lo is not bendingavani friendly. naye I did not get along with. ndiyisusile kum loo nto I have removed all of ndiyazixelela that. uba ngoku ndiyavana naye I tell myself I'm getting along with andisenanto him now. kwenza naye I have ebheke nothing to ecaleni do with him. noba kekho apha ngoku Even if they're not here, enzela wena do it for ngoba yourself. ngoba Why? nowuphi na umhlaba Any soil esifuna uhlwayela kuwo sivune that we want to plant in and have a senza harvest, sure into yobana siyawulima we kuqala make sure that we work on it first sisusa yonke laa nto imdaka kulaa mhlaba and remove every dirt on that soil. emveni koko sihlwayele And then afterwards we silindele plant ukuvuna and we expect harvest asihlwayeli We do not plant singayilimanga igadi without working on the garden first. ukulima kuphequla umhlaba Is to turn upside down the soil kuthatha lo mdaka umhlaba and take the dirty siwufake soil ngaphansi and put it sithathe lo mhlaba umhle and take ube the good one ngaphezulu and put it on the lapho top sizawubeka khona imbewu khona where we'll put our seed. so ngubani lo ndithetha ngaye Who am I talking about? ndim nawe It is you and I. siyanyanzeleka xa sizawungena kunyaka omtsha When we're about to enter a new year, siwuguqule lo mhlaba then we turn upside down the soil khona ukuze imbewu so that the seed, kuzawu imbewu apha phambi ugoduke the seed that will fall before you go home, kuzawu imbewu phezu kwakho the seed will fall phambi upon your life ugoduke before you go home. but kuzoxhomekeka But it will depend obana lo mhlaba that this soil, mhle kangakanani na how good is it? khawuthi umoya oyingcwele Say, Holy Spirit, ngoku ndima nam ngeenyawo I'm standing with myself on my feet. ngoku ndima nam ngeenyawo I'm standing with myself on a feet. ndiredi for uqala unyaka omtsha I'm ready to start the new year. igwele elidala The old yeast, ndilisusile I've removed it. akukho mntu There is no one endinento naye that I have something against, endimbambe ngentliziyo that I'm holding against my akukho mntu heart. There's endimkhohlakeleleyo no one that I'm wicked towards. cinga phezu kwale nto uyithethayo Think over what you've just said. yibone See it, yibone see it. izothatha ubomi bakho It will take your life ikubeke kwenye level and put you in another level. yibone le nto uyifundiswayo See what you've been taught izophumelelisa wena that has come to make you prosper. yibone izokuphumelelisa See that has come to make you prosper. yibone izokuvulela amathuba ebomini bakho See that has come to open opportunities in your life. naluphi na uthando Any love onalo kwinto ekutshabalalisayo that you have in something that makes make you sure perish. phamba uqale lo nyaka Make sure omtsha before you start this new year, ulisusile uthando lwakho noba whether kusetywaleni it's in alcohol, you've removed your love. anything oyithandayo Anything that you love engakuphumelelisiyo that does not make you prosper, engakusindawo that takes you ukuba nowhere. ke phofu uyafuna uye endaweni If you want to but go somewhere in yaxhomekeka life, into yobana it depends uyafuna na uye endaweni whether do you want to go somewhere in life. balothi ndakuva man of Who God is saying I can hear you, man of God? bazalana xa ndisithi kuyaxhomekeka When I say it depends, ndizama ukuthi I am trying to say thina sizi-men of God that us as men of God, kufanele uba sihambe sithi we should go xa and say, xa ungafuni uphumelela if you don't want to prosper, xa ungafuni uba right if you don't want to be xa right, ungafuni uba nezimali ngothixo if you don't want to have money kumele to sihambe God, sithi we should say along the way, as long usindisiwe is fine as long as you're safe, that is fine. siwenzile umsebenzi wethu We have done our work.
bufuna uba nongxabano If you want to be a person of conflict, being ungunokratshi a person of mona grudges, asingeni jealousy, ndawo it is not our business. as long ilizwi As long as the word lensindiso yakho lithathile of salvation you have taken it. mamela upawulos uthini malunga nalo mba Listen what Paul says pertaining this. uthi xa eqaphela fumanise uba abanye He noted that some, bashumayela benomona they are preaching with jealousy. yabona ngathi umntu ashumayela benomona For a person to be a preacher but have jealousy, kuyanyanzeleka ubana ongasentla kunaye athi no man the one higher them should say that bakafuni ke uphila ngaphandle kalo mona if they don't want to live without this jealousy, it's fine it's fine. as long As long iindaba ezilungileyo the zishunyayelwa good news are being preached.